Antara batang berita Iban sehari tu. Bajet 2025 ngagih 421 bilion ringgit. Bajet 2025, Sarawak enggau Sabah nerima agih belanja pemadu tinggi. Seksyen Town Hall begulai enggau Premier Sarawak ditapat nembiak di LBAS 2024. Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Bajet 2025 ngagihka 421 bilion ringgit pemadu besai dalam sejarah seraris sechara strategik enggau lakar ekonomi madani dikena matak pengawa meranakka puku besai nyuka peluang dagang, bejalaika projek ungkup pengelantang rakyat enggau kena nyeruga pengulih sida meli barang diguna enggau servis. Lebuh mantaika bajet nya di Parlimen kena Hari Lima, Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim madahka nya mega deka numbuhka peluang kereja sereta mutar beambi ulih ba belanja dikena nambahka penyikar ngatur belanja perintah. Inisiatif ti dibantai dalam bajet nya dilakar dikena ngerumban pejalai Malaysia nyadi menua kuasa ekonomi di Asia sereta ngerikod pemansang meruan enggau ulih beretan. Pekara diseliting bajet ti dibantaika Menteri Besai nya dikena meransang ekonomi ngaga ubah ngelantangka rakyat. Menteri Besai madah baru perintah terus ngetanka bajet mansang mungkur 335 bilion ringgit ungkup belanja ngatur, 86 bilion ringgit ungkup pemansang enda nyengkaum dua bilion ringgit simpan penabat. Iya ke mega Menteri Pekara Wang madah baru ba taun baru ekonomi menua disadang ngerembai entap antara 4.5 enggau 5.5% disagu pengawa enggau strategi bajet madani ketiga 2025. Iya madah asil chukai diulih taun tu ditisih baru tinggi agi iya nya manggai 322 bilion ringgit dibanding 308 bilion ringgit seraya asil diulih ba taun 2025 disadang terus nambah manggai 340 bilion ringgit. Kelimpah ari nya, Menteri Besai madahka chukai jual enggau chukai servis, SST, deka dipejalai progresif agi lalu enda nating rayat enggau ngemesaika skop SST sechara progresif ti deka berengkah diterit 1 Mei 2025. Agih belanja pemansang Sabah enggau Sarawak terus diberi perati negeri Bajet 2025 sereta pemadu tinggi antara negeri bukai iya nya 6.7 bilion ringgit enggau 5.9 bilion ringgit. Menteri Besai Dato Seri Anwar Ibrahim madah takah pemansang antara negeri patut dikedut kelebih agi ngaul perengkaguna pemun baka jalai alun, kuasa karan enggau ai beresi. Ku iya, Perintah Madani ngamatka sempekat bala tuai dulu bekaul Sepekan Malaysia 1963 lalu nya enda patut dipetalat laban Sabah enggau Sarawak diberi perati khas. Dato Seri Anwar ke mega Menteri Pekara Wang lebuh mantaika Bajet 2025 di Dewan Rakyat kena Hari Lima madah baru, Perintah mega merambu nikika penyampau pemeri khas Sarawak enggau Sabah sekali lipat iya nya manggai 600 juta ringgit ba taun baru kelimpah madahka pemeri khas Sarawak nadai kala ditungkap kenyau ari 1969. Datuk Seri Anwar madah projek Pan Borneo Sarawak enggau Sabah udah ngena belanja sepenyampau 25.1 bilion ringgit. Iya madahka perintah mega setuju bejalaika projek nangkir Padang Bilun Tawau, Sabah enggau Padang Bilun Miri, Sarawak ngena ungkus 253 juta ringgit. Ku iya, Perintah Besai enggau Sarawak mega deka bekerejasama nubuhka Palan Riman Sarawak ti dipelaba beungkus satu bilion ringgit seraya muji inisiatif Sarawak melanja dulu pejalai projek nya. Seksyen Town Hall begulai enggau Premier Sarawak Dato Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg ditapatka bala nembiak rambau Program Lan Berambeh Anak Sarawak LBAS 2024. Sapi Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof madah iya nyadi program nerima timbal pemadu manah ari bala nembiak Sarawak di Semenanjung Malaysia. Tapi sudah pasti salah satu yang dinanti-nantikan ialah sesi town hall bersama Yang Amat Berhormat Premier. Eh, ini program yang dinanti-nantikan oleh pelajar-pelajar kita. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau media pengudah ngerami ngelanchar pemandang LBAS 2024 di Malaysia International Trade and Ambition Centre, MITEC, Kuala Lumpur ditu kena Hari Enam. Ngenang pasal berita manah dibai ungkup anak Sarawak ke diau di Semenanjung Malaysia, Penawang Sarawak Volunteer nya minta semua sama nganti berita manah nya dibantai ke Premier Sarawak empu ba seksyen Town Hall tauka pengerami makai lemai ila. Berebak enggau nya, Dato Sri Fadillah ke mega Kaban Parlimen Petra Jaya nya mega nyemetak madah ke bisi nambah kelebih agi ari sukut raban pemandang ke ngambi bagi dalam LBAS taun tu. Pemamir begitu ramai sekali, pelbagai sektor di samping agensi kerajaan persekutuan, ada juga sebahagian kecil daripada persekutuan yang majoriti negeri dan juga industry players. Iya mega bisi ngelimpangka awak diri ngabas reruai pemandang di LBAS 2024 ti digulu lebih 60 agensi nyengkaum Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS sereta mayuh ke bukai. Sama datai Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri, Menteri Penyerakup Bansa Datuk Seri Aaron Ago Dagang, Sapit Menteri Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah, Sapit Menteri Ekonomi Datuk Hanifah Hajar Taib, Sapit Menteri Digital Datuk Wilson Ugak Kumbong, Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir enggau Wilayah Datuk Rubiah Wang, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS Datuk Abdullah Saidol sereta bala temuai ti bebasa ke bukai. Perintah Sarawak empai lama udah ngemendarka pengawa nubuhka servis radiologi intervention di Sepital Besai Sarawak HUS ti nyediaka perubat mati tubuh sepiak tauka strok ke ngasi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pemendar ari Perintah Sarawak tu nyerangkung belanja ungkup kereban beguna baka kateter ke alai pakar ulih bejalaika prosedur kompleks. Ku iya, tu beguna endar laban Sarawak betapi enggau 1,000 kes strok ninting taun. In Sarawak alone, we encounter about 1,000 stroke cases annually, and with the expansion of these services, we are positioned to save up to 500 lives each year through the effective stroke treatment. Iya madah munyi nya nengah teks jaku ke dibacha Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Sarawak, Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian ba siti aum saintifik ninting taun Gerempung Radiologi Intervention Malaysia 2024 MySir di Kuching kena Hari Lima. Datuk Patinggi Abang Zohari nerang, Perintah Sarawak ransing enda nyediaka servis trombektomi dalam pengawa negeri tu nambahka pengawa ngintu pengerai ungkup rayat Sarawak. This is not merely a technical achievement, but a step forward in ensuring that every corner of our region has access to advanced, high-quality healthcare. It is a reminder of the responsibility we carry, not just to push the boundaries of medicine, but to make sure that these breakthroughs are accessible to everyone, especially in regions where healthcare services may be more challenging to deliver. Nguing ngagai berita lumba enggau main. Sarawak nutup pekit main carom enggau midul pirak serimbai lumba se-Malaysia SUKSEM ke-9 2024 Sarawak. Pekit kepenudi ngelaban tuai rumah ke diatur di Dewan Taklimat Ar-Riyadah Residen di Terengganu enggau pemutus 1-3 kena Hari Lima. Dulu ari nya Sarawak mujur masuk renggat kepenudi pengudah ngalahka Pulau Pinang 3-0. Seraya Chief de Mission CDM Kontijen Sarawak ke mega Sapit Sekretari Perintah Sarawak Pentadbiran Datuk Buckland Bangik enggau Sapit CDM SUKSEM Sarawak ke nyadi Director Unit Pentadbiran Datuk Muhammad Junaidi Muhyiddin datai meda pekit kepenudi nya. Berita kepenudi mega agi ngena lumba enggau main. Tim E-Lumba kategori MLBB Sarawak Lumba Se-Malaysia SUKSEM ke-9 2024 mujur bulih midul engkeraju lemai Hari Lima. Sarawak mujur ngalahka tim Melaka 2-0 ba pekit kepenudi ke diatur di Dewan Taklimat Ar-Riyadah Residen Terengganu. Seraya tim E-Lumba FC 24 asa ati pengudah tim tuai rumah menang ba renggat suku kepenudi. Sarawak ba penuduk kelima ungkup semua ba pekit E-Lumba SUKSEM ke-9. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban mulai ngau aku Debbie. Sebelum ujung ke berita aram kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke penemu berita baru-baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS ngau mendak pekit Serimbai Lumba Se-Malaysia SUKSEM ke-9 2024 kena Hari Lima. UKAS #SaluranInformasiRakyat.